Chan eil fada bhon a chaidh bas dearg timcheall na dùthcha, le teachdaireachd gun robh Brexit a' dol a chosg 2,000 millean not anns an t-seachdain. I put the lies on Murdoch's Sky, the Bus, Mail and the Sun. Agus chunnacas fear a bha a' coimhead gu math coltach ri rùnaire nan dùthchannan fhèin, Boris Johnson, ri taobh a' bhus cuideachd. Bidh daoine fhathast a' bruidhinn air a' bhas dhearg a tha sin a-nochd aig àm an referendum. Cha do gheall e dìreach gun rachadh 350 millean not san t-seachdain a chosg air an NHS nam fàgadh Breatainn an EU. Ach bha an sanasachd air leth soirbheachail agus teachdaireachd aca gum biodh airgead mòr ri shàbhaladh nam fàgadh Breatainn an Aonadh Eòrpach. Bha cuid de rudan bhon dà thaobh a bha rud beag teagmhach, agus dh'fhaodadh tu ràdh nach e an t-sùil fhìrinn a bh' ann, ach air taobh falbh chuala mi dìreach breugan, leithid ministear riaghaltais ag ràdh gun deach bhòtadh nan aghaidh an-còmhnaidh anns an Aonadh Eòrpach, rud a bha fios agam nach robh fìor. Tha beachd ann gur iad na sgìrean dùthchail air a' Ghàidhealtachd, leithid Tiriodh, gu sònraichte a fhuair buannachd às an EU. Tha tòrr airgid a' tighinn às an Roinn Eòrpa gu Breatainn, gu h-àraidh don Ghàidhealtachd agus na h-eileanan. Agus ged a tha cuid am beachd gun dèan an riaghaltas ann an Sasainn cinnteach gun tachair sin fhathast, chan eil mi fhìn cho cinnteach mu dheidhinn sin, agus chan eil mi am beachd gur e prìomhachas a bhios ann dhaibh idir. 'S coltach gun d' fhuair ionadan foghlaim air a' Ghàidhealtachd buannachd cuideachd. Och, chan eil teagamh ann nach eil a' cholaiste seo, dìreach mar a tha sgìrean agus ionadan eile air a' Ghàidhealtachd, air tòrr buannachdan agus air a bhith compàirteach dha na maoinean agus ionmhas Eòrpach, leithid tha maoinean structaral an Aonaidh Eòrpaich, tha sin air a bhith gu math cudromach, 's air a bhith gu math tairbheach airson sgìrean mì-leasaichte. Aig Ionad Saidheans Mara na h-Alba faisg air an Òban, tha mòran luchd-obrach às an Aonadh Eòrpach. Thug am bhòt buaidh phearsanta air cuid. I felt totally alienated, as I think every other EU, non-British EU person living in the UK would have been. Nam beachd-sa, bidh droch bhuaidh aig Brexit air an obair aca. We see with a lot of fear that source of research funding disappearing, and we don't see any other alternative that is being provided in order to support the research that we're doing. So that's the first consequence. The second consequence is that the political agenda seems to be to restrict the freedom of movement, and research and universities in general are extremely reliant on foreign labour. Tha cha mhòr a h-uile duine aonaichte gum feumar feart a thoirt do thoil an t-sluaigh, ach tha eas-aonta ann a thaobh dè dìreach a tha sin, agus 62% de mhuinntir na h-Alba air bhòtadh gus fuireach. 'S e Pàrtaidh Nàiseanta na h-Alba am pàrtaidh as motha an seo aig Holyrood. Rinn iadsan soilleir gu bheil iad airson fuireach anns an EU. My father was in the Argyll and Sutherland Highlanders at Dunkirk. He was shot through the knee. I never had to go through that as a 19-year-old, and neither did my son. That's important. And prosperity, because we forget so easily that when the UK joined the EU, it did so after two failed attempts, and it wanted to get in because it was an economic basket case. And what has happened since then is a growth in prosperity across the continent. Now, those things are put at risk for no good reason. There are many other reasons why membership is important and useful, and in a rural area such as Argyll and Bute, one of those is in terms of jobs and population. Chan eil Èirinn a Tuath ach beagan mhìltean air falbh às a seo, gu dearbh thiar i aig astar air mo chùlaibh. Tha pàrtaidh an sin, an DUP, air a bheil an riaghaltas a' crochadh airson mòr-chuid ann am Pàrlamaid Westminster. Fhuair iadsan gealltanas nach biodh crìoch cuspairean idir an seo ann an Srùth na Maoile. Aig an aon àm, tha an dà chuid, am Prìomhaire agus an t-Aonadh Eòrpach, airson crìoch le Poblachd na h-Èireann a sheachnadh. Bha mi a-mach à sin, bha mi san arm, agus tha fhios agam air na crìochan sin gu math mionaideach, agus chan eil mise a' faicinn ciamar a bhios crìoch ann, crìoch a bhith dùinte. An t-eagal orm gum bi sabaid ann an Èirinn mu dheireadh thall a-rithist. Nam faigheadh Èirinn a Tuath aontadh shònraichte, tha fhios gum fàsadh na guthan as làidire gu bheil Alba ag iarraidh a leithid cuideachd. Andreas Wolff, BBC An Là.